Palma movie a kon uicha khat in apu hung kile ding angahna thusim khat ana sei u hite. Moscow airport na thusim akipan in ahi. Hiche a chun Eagle kiti pasalpa hin uicha Palma kiti khat anei jin, ani lhona chu foreign trip che dingin kipah tah in Moscow airport na chun ahung lhon in ahi. Eagle chun flight na atou masang in a boarding pass ticket chu Nina kiti air hostess nu chu avetsah in ahile, Nina chun, na uicha jong napui ding ahile, a medical certificate neivetsah angai je, ati tan ahi. Eagle in jong, medical certificate kanei poi, ati phat in, Nina chun, hiche airport na hi clinic khat aum in, hiche a chu gachen lang, a medical certificate galan lang, akhuti lou ahile, uicha hi napui thei lou ding ahi, ati tan ahi. Chuphat in Eagle in jong, gangtah a Palma chu clinic a apui jin, medical certificate lah theina dingin doctor pa chu avetsah tan ahile, doctor pa chun Palma chu avet le ear infection anei phat in medical certificate apenom kit tapon ahi. Eagle in jong doctor pa koma iti asei vangin doctor pa chu anop lou phat in Eagle in jong Palma chu ahin kipui jin, Nina kiti air hostess nu kom chun ahung kit tan ahi. Eagle chun Nina koma, kei hin hahsa tah a gamdang a natohna kamu ahin, hiche dinga chu che dinga hung kigong kahin, Palma hi hilai muna hi kadalhah ahile, ka insung mi ama vekol ding koima umlou ahin, hijeh chun neihethem inlang, ka uicha Palma hi neikipuisah teitei jin, atin atao tan ahi. Hitia amani akihou hou lhon chu head security Zurina kiti nu hin amutan, ama jong ahung in Nina kom a chun, ipi boina nanei u ham, ipi thu ham, atin adong in ahile, Nina chun athil umdan chu aseipeh tan ahile, Zurina chun, medical certificate bei a napui thei lou ding ahi, ati tan ahi. Eagle in jong Zurina kom a chun ataovin asei teitei jin ahile, Zurina chun, hilai mun hi circus ahilouleh zoo nahisah ham, atin Eagle chu ahouse tan ahi. Eagle chun ijat vei ataovin, ijat vei asei vangin aphalpeh tapouvin ahi. Ama la chelou thei la ahilou phat in, aman jong Palma chu aning langkhat na apui jin, asakhao a ball aladoh in, gamla tah in asep tan ahile, Palman jong apun asena langa ball la dinga chu alhai jin ahile, hiche kah a chun Eagle chun abag akimat in, lenna umna lang chu ajon tan ahi. Palman jong apun ase ball chu akama ahin pet in, apu umna lang ahin jon in ahile, apu chu ana um tapon ahi. Aman jong avet lele le, apu lenna sunga lut chu agalmu tan ahile, gancha ahi vangin lhase tah le puna tah bang khun ading den in apu lenna sunga lut chu ave den tan ahi. Chuin lenna jong kipandoh ding, lengdoh dingin runway a chun alhai pan tan ahile, Palman jong lenna chu alhai khel in runway a chun agatou tan ahile, pilot pa chun amasanga runway a uicha um chu amu phat in lenna chu akham kit tan ahi. Hiche phat chun Palma chu aside langa ahungin apu kou bang khun lenna chu angah ngah jeng tan ahi. Asunga tou Eagle chun apohnat vangin ima la lo theilou ahi jeh chun thipchet in atouvin ahi. Palma chu side langa ahung phat in pilot pa chun lenna chu alhaisah pan kit tan, akipandoh in aleng tan ahi. Lenna alendoh jou a chun guard ho ahung uvin, Palma chu aman go tauvin ahile, Palma jong hattah a alhai jin, ajamin airport ning khatna mechanics khat umna in a chun alhailut tan ahi. Chuin guard hon jong hiche mechanics pa in umna lang a chun ahung uvin, mechanics pa koma chun, uicha hung lhailut ahilou ahile uicha hung lhai namu am ati uvin ahile, mechanics pa chun, kamu poi atin ana seilep tan ahi. Chuin mechanics pa chun uicha koma ache in aven ahile, lunggim tah bang khun amel amu tan, aman jong uicha chu ahouvin, kicha hih in, ken ima nalo ponge atin, neh ding ho apen anehsah in ahi. Hitia aum lhon peh chun, Palma chun lena gin aja kit tan ahile, ama jong apu eipui dinga hung kit hitante ti kinepna nei pumin runway lang a chun alhai kit tan ahi. Hiche lena a chun minister khat hi aloi ho toh Moscow a kin khatna hung ahin, atouna plane chu Victor kiti pilot pa hin atol in, achapa kum 8 a tah Kolya kiti pa jong ajaovin ahi. Pilot pa chun lena chu achuhlhah sah got le, Palma chu achuhlhahna ding runway a chu aum phat in, chuhlha theilouvin alensah kit tan ahile, minister pa chu alunghang lheh in ahi. Chomkhat jouvin lena chu airport a achuhlha tan ahile, Palma um jeh a hoitah a achuhlhah theilou jeh chun, minister pa chun lunghang tah in security head nu Zurina koma chun lunghang tah in thu aseijin ahi. Chuphat in Zurina in jong pilot pa Victor chu a office a akouvin, lunghang tah in aphoh in, hitia hi naum kit na hile, international pilot license jong namu lou ding ahi, ati tan ahile, Victor chun ol tah in, kaji athi jouvin kei le kachapa hi lunggim le hahsa tah a um kahi lhon jeh a, kathilbol ho hi hoitah a ka concentrate theilou jeh ahi, atin ahile, Zurina chun amateni pachan umdan chu agelin ahile, alungset kit in Victor koma chun, ni phabep joule international flight lengdoh ding ahin, hiche tol dinga chu nakigot ding ahi, ati kit tan ahi. Guard ho ahung uvin, Palma chu aman uvin, bus sung khatna ahen uvin ahile, air hostess nu Nina le mechanics pa ho jong chu ahung uvin, guard ho koma chun Palma chu lhahsoh dingin asei uvin ahile, guard ho chun ima in agelpeh louvin athusei ho jong angaipeh tapouvin ahi. Hiche laitah a chun pilot pa chapa Kolya kiti pa jong chu akom uva ding ahin, Palma chu avet le alungset jeh chun guard ho toh adang ho akihou kah u chun, Kolya chu bus sunga aguh a ana lut in, Palma chu ahin lhahsoh tan ahile, guard ho chun lunghang tah in Kolya chu aphoh uvin ahile, pilot pa Victor chu ahung in, hiche hi kei chapa ahin, ken kihouping katin, ken ana phoh nange, nangho che tauvin, atin guard ho chu asoldoh tan ahi. Chuin pilot pa Victor chun achapa Kolya chu apuijin, aumna diu, agehna diu in lang chu ajon lhon tan ahi. Hetthei khat chu Kolya le Victor hi pacha ahi lhon vang hin, Kolya hin apa chunga hi lungnom mona anei jingin ahi. Ajeh chu apa hi anatohna boi jeh ahin, ina um man behlou, amaho toh umkhomna ding phat um behlou ahi jeh chun, anu thi jong hi apa angoh in, hijeh chun apa chunga hi alungnom mo jingin ahi. Kolya chun jana apa imut kah in, avan akisemin ahung jamdoh in, ticket counter a chun flight ticket alah gon ahile, akum lhinglou chapang cha ahi jeh chun ticket apenom tapouvin ahi. Chuphat in Kolya jong mi kikah a chun akijep lele in, lena a chun akaldoh got tan ahile, ahin hedoh kit tauvin ahi. Ama jong ajamin lena keng kikah a chun akiselin ahile, Palma chu ahung in, lena keng kikah a kisel Kolya chu angah ngah jeng tan ahi. Guard hon ahin hedoh kit tauvin, hiche phat na chun ani lhon a ajam lhon in lena runway ning langa mechanics pa in umna lang a chun alhai lhon tan ahi. Hiche jan a chun mechanics pa in kom a Kolya le Palma akiselna mun lhon a chun a imu den lhon tan ahi. Jingkah in Kolya pa Victor chu ahung in, Kolya chu lunghang tah in aphoh in ahile, mechanics pa chun Victor kom a chun, nang nale natol ding gakitol in lang, nahung kile phat le nachapa Kolya hi kipuipa nan nate. Hiche kah a chun ken ana umpi nange atin Victor chu asol tan ahi. Hetthei khat chu hiche mechanics pa hi air hostess Nina pa ahi. Victor ache jouvin mechanics pa toh Nina toh Kolya chu table khat na hi atou uvin, nehthei ho nepum in Palma thu chu akihou uvin, mechanics pa chun lena ahung lhun seh le Palma hi agalhaidoh ji e, ipi ngah a ipi ti ham khat ahi e atin ahile, Nina chun thil umdan ho, apun adalhah dan ho chu aseipeh tan ahile, hiche Nina thusei chu Kolya in ajah phat in Palma chu alungset lheh tan ahi. Nikhat hi lena ahung chuh lhah a, lena a kona mi hung kum ho Palma in ana vetpeh na hin, apu in ache ding kona, adalhah ding kona akivan dan ho a kibang chet khat na kivan khat pasal khat ahung kum lha tan ahile, Palma chun, a kapu hitei ding atin, kipah tah in hichepa chu adel in akhut agale in ahile, hichepa chu ahung kiheijin Palma chu aven ahile, Palman jong michom ahi ahet phat in ahung kile kit tan ahi. Hiche Palma umchan chu Palma hung lhaidoh chu guard hon amu phat uvin mat dingin adel kit tauvin ahi. Kolya in jong ahet phat in gangtah a alhaijin guard ho chu ating in Palma chu ahung jamdoh sah tan ahi. Kolya pa Victor jong ahung kile kit tan ahile, head security Zurina chun Victor kom a chun achapa thilbol ho aumchan ho chu aseipeh in lunghang tah in aseijin ahi. Chule head security Zurina chun Victor kom a, Palma hi airport na kona hi nalahdoh a nagathahdoh thei popo a ahile, international pilot license jong kapeh ding nahi ati tan ahi. Chuin Victor in jong uicha man ho apuijin Palma chu amatsah tan ahile, Nina, mechanics pa chule Kolya chun apa Victor thilbol chu akham uvin ahivangin Victor chun amatsah teitei tan ahi. Chuphat in Nina in jong lunghang tah in letter khat Victor chu ape in ahi. Victor in jong letter chu asimin ahile, achapa Kolya in uicha Palma neipa Eagle lekha athot dinga ajih chu ahi. Lekha a chun hiti hin akijih in ahi. Dear Eagle, na uicha Palma hi airport na nang ngah a nisina aum jing in, lena ahung chuh lhah cheng le nang kapu hung hitante atin agadel jin nang angah jinge, ahithei ahile hung inlang Palma hi hin puijin atin akijih in ahi. Victor in jong achapan ajih letter asim jou a chun athil umdan ho chu ahetan ahile, Palma chu alungset lheh tan ahi. Chuphat in aman jong agari akitol in Palma ladoh dingin ache kit tan ahile, gojuh noiya lampi a achapa jong kap puma Palma akoina lang u, uicha man ho umna lang jon a lampi a che chu amu phat in achapa kom a chun, lunghang tahih in, gari a hi hung tou inlang, Palma ini lhon a galadoh hite atin asei phat in achapa jong kipah tah a gari a chun atou in, apa cha lhon a Palma ladoh dingin ache lhon tan ahi. Langkhat na Palma chu uicha piltah ahi jeh chun, ahennau kot chu akihon in, uicha dang ho umna kot jong chu ana honpeh in, ama le uicha dang ho se chu ana jamdoh tauvin ahi. Kolya le apa jong uicha kihenna mun agalhun lhon a chun, Palma umlou dan aseipeh phat uvin, lunggim tah in hoilanga aum tadem ti gelpum in ahung kile kit lhon tan ahi. Ajing jingkah in Kolya chun apa koma, "Ken Palma umna ding kahe e," atin, Lena hung chuh lhahna ji runway lang a chun ache uvin, agave lele tauvin ahi. Chomkhat jou ahin, Lena khat ahung chuhlha dingin ahung lengin ahile, gal a kon chun Palma jong Lena hung chuh lhahna ding jonin ahung lhai jin ahi. Kolya le apa chun gal a kona Palma hung lhai amu phat uvin akipah lheh uvin ahi. Hiche Palma umchan ho chu, Palma thu ho chu Minister pan ajah phat in, ama phatchomna ding, mipi masanga aloupina ding, aminthanna dingin amang nom lheh tan ahi. Minister pan jong press ho akouvin, press ho masang a chun, "Koi hijongle, hoilai muna um hijongle chun, hiche kathusei hi najah a ahile, uicha hin airport na nang hung kile ding angah jingin, hijeh chun hung inlang hin kipui jin," atin, press ho masang a chun angailu tah, alaina tah banga khun thu asei jin ahi. Hitichun phat ache jingin, Palma in jong airport chu lhasoh louvin, airport na apu hung kile ding chu angah jingin, Lena ahung chuh lhah sele agalhai jin, Lena kom a chun atouvin, ahung kum passenger ho chu kapu jao dem tin ana ve jiji in ahi. Kolya in jong Palma chu ahun se aphat se in aumpi jingin, alungset jingin, loi phatah ahi lhon tan ahi. Palma thusim apu angah dan thu ho chu gamdang mi hon jong aja uvin, gamdang mi hiche gama hung ho chun lim akilahpi ji uvin ahi. Hitichun kum le lha ache jingin, Palma apu lah ahung mongmong tapon ahile, nikhat hi Palma hin an ne nom louvin akimoh jam tan ahi. Chuin amahon jong doctor khat akou uvin avetsah uvin ahile, doctor pa chun Palma hi ol ol a depression a lut ahin, apu Eagle ahunga ahin kipui lou a ahile, thi tei ding ahi atipeh tan ahi. Hitichun Palma jong an ne nom lou, tui don nom louvin, akijamna mun a chun chat jong chat louvin akijam den tan ahile, jan khat hi go ha ju a ahin ju tan. Kolya jong alhaidoh in Palma chu agaven ahile, chat loh louvin go noi a chun ana kijam in ahi. Hiche phat chun Kolya in jong Palma chu akouvin, i alo vangin Palma chu feet 1 jeng jong akikhin pon, aumna a chun aum jingin ahile, Kolya in jong a jacket chu asut in Palma chu asilpeh in, go noi a chun Palma kom a chun akijam tan ahi. Jingkah in Palma chun Kolya mai ho chu alehpeh peh in ahile, Kolya jong ahung khang in, Palma kom a chun in langa che dingin asei jin ahile, Palma chu gancha uicha ahi vangin, Kolya chu tahsanna khat anei hiding ahitan, Kolya chu a in lang uva ajui tan ahi. Chuin amahon jong kipah tah in Palma chu asil theng uvin, neh ding ho apeh uvin, hitichun thanom tah in in a aumpi tauvin ahi. Ni phabep jou ahin, Victor chu a phone call ahung in, aman jong aga houpin ahile, Palma neipa Eagle chun ahung ding dan ahin seipeh tan ahile, Victor chu alungnom mo lheh tan ahi. Ajingin Palma neipa Eagle jong minister pa toh press tamtah toh ahung kilhon uvin airport na chun ahung tauvin ahi. Minister pa chun mipi masanga amin phatna ding, amin hoina dinga Palma le aneipa Eagle akimutosah dan ho chu mipi ho vet dinga press ho chu akapdohsah in live abol uvin ahi. Chomkhat jouvin Victor chun Eagle chu aning langkhatna apuijin sum neokhat apen, Palma kei neipe den tan atin athumin ahile, Eagle chun, ken jong kapui nompoi, ahivanga Palma chu kapui louva ahile, Minister pan kanatohna eihaisah ding ahi atitan ahi. Hethei khat chu Minister pa hin ama phatchomna ding bouva Eagle hi ana manchah kit ahi. Chuin Eagle in Palma chu angonga akaijin lena achun atou tauvin ahile, hiche lena tol ding chu Kolya pa Victor mama ahin, Victor chun lena chu atol nom tapon ahi. Langkhatna Palma jong apu Eagle chu ajui nom tapon akitomtom jengin ahivangin guard ho chun atuhchah uvin lena sunga chun atousah teitei uvin ahi. Chuphatnin air hostess ho khat ahungin Eagle koma chun abula asei bang uvin, uicha hi napui dinga ahile a medical certificate neivetsah in, medical certificate nanei louva ahile napui theilou ding ahi atipeh tauvin ahi. Chuphatnin Eagle in jong Palma akihenna khao chu alhappeh in ahile, Palma chu gangtah a ahung lhaidoh in Kolya umna lang chu ahin jon tan ahi. Kolyan jong kipah tah in Palma chu akoijin, hitichun Palma jong Kolya koma aum jing tan ahi. Thusim akichai tai.